Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap datai becherita merindang kita seagi agi bisi peluang bisi masa. Aku enda ngeleka ke ruai ninggal ke ruai aku petang tang lebuh maya ke nadai peluang nadai masa kati ku enggau meh laban pengawa ke lebih beguna ke patut agi dikereja enda tau dileka. Nyadi becherita tu siti ari pengerindu aku nyadi pengawa ke endang kena ngidup kediri besehari-sehari nya ke enda tau ditinggal ke nya laban nya pengidup kitai uhh nya kebuah enti nya bisi digaga enda aku datai becherita laban enggai nyadi ninggal ke nyin pia ku kita baka kita ke bekereja nya meh aku tu. Kereja kena nupi diri ke nyau udah tuai tu. Nyadi peninga au ngambi ke kitai terus beperindang ngena cherita ke ka dikenatai ke aku nyadi sekali tu aku ka nampung ke kita cherita tinggi ba tusun kesemilan. Nyadi tusun kelapan cherita tinggi tu leka ka aku naka orang ke ari rumah rancak nadai bukai tu. Sida sekaban iya kenang selalu ngabas orang ngagai rumah rampal kia ngelama tu. Serumah sida tu suba deh nyau udah bepechah ketegal rumah ke dalah ke munsuh suba. Nyadi tuai rumah rancak Satin Giang enggau Lulut. Sida empat tu orang ke pama diri mulut deh. Ngenatai kediri ngagai rumah rampal kia laban ka nemu berita bekeni ko gaya layau enggau Anak iya ke nama tinggi nya iya ke nurun ngayau. Bulih ke enda bedau temu nya. Nya utai ke ka dabas. Gerai ke enda sida iya angka nyu naban ke rinsa kini ngerari kediri nya utai ka temu dipelaba ka enti sida nya tak merinsa. Kada enda diketawa ke sida empat tu deh. Nyadi sida lalu niki nuduk kediri ba ruai tuai rumah rampal. Nyadi berandau meh sida dia. Bini tuai rumah rampal enda ga bangat jai dibantai ke iya meh sarang pinang sarang insap endang baka orang ke bukai nya meh nunga temuai ke datai ke iya. Nya ga sida serumah. Suba. Ukai tuai rumah rampal nya ke batang ai dipeda. Endang sigi layau laban ke jadi enggau indu kumbai sida ngerusak menua. Nya orang ke enggai dipeda. Nya tang nyau ngerampit tuai rumah belalang nyau ngerampit ngagai anak layau enggau keleman nya tinggi deh. Tang maya sida ke duduk ba ruai tuai rumah rampal kenu ko bala enda bekenang nama tak nadai pansut dua iko mapai nya deh. Pia deh ko tuai rumah rancak ih bisi iya tadi deh. Bisi iya pansut tadi enda nemu nya angka bisi pengawa gaga da bilik kini. Selalu enda sigi deruai meh seduai iya. Pia deh ko tuai rumah rampal jarang nya dibilik tu tau nadai peda. Kada da meda kami sebuat tu datai nemu nyu tama ke bilik deh. Pia ga ko tuai rumah rancak eh enda iya baka nya unggal. Nadai iya nangi ke orang ke datai enda baka ke jai sida nya. Kemerah enda ka amat berandau seduai mapai nya. Taja pan utai ke bisi nyadi kelia nya nadai ingat ke nya agi da pelaba aku. Menua kitai tu pan nyau ga manah ke diatu. Nadai menawa bumai kitai ka ga bulih padi nadai ga dempa buntak empa chit. Pia deh ko tuai rumah rampal. Nyadi kenu ku cherita ka ngelese-ngelese pendiau tuai rumah rancak ninga utai ke dipadahka tuai rumah rampal. Au manah ga nya enti munyi ko dik nya tak enda nyau ari ruai. Seduai iya tu tak nadai dipeda. Nya mah ku ngumbai nya rari ke kami sebuat tu. Pia deh ko tuai rumah rancak enda iya rari. Enda lama da engka bisi mih pansut. Pia deh ko tuai rumah rampal. Nyadi kenu ko cherita amat tak enda lama udah sida iya ke berandau bejaku enteri peda pansut dua iku mapai nya tak duduk nyandih ba tempuan nama utai ke tempuan tu neh tempuan nyandih ba tempuan udah nya lalu nunga ngagai pedilang laban. Enggai ka api ba pedilang nya ambih deh kayu nadai enda tau tinggal nya sigi dia laban tu keterubah tinggi bisi nyalai pala. Ngelama tu engka nya enda nyalai tu keterubah iya bisi nyalai pala ari nya tadi iya enggai ngeleka ke nya ngemata ke nya baru megaga meh kitai ga baru. Nyadi lebuh dua iku mapai nya ke duduk nunga ngagai pedilang berati ke pala ke disalai seduai dia, dia. Tuai rumah rampa lalu bejako, Nah, nyin seduai neh, bula aku. Enda bisi pansut, angka nya makai tadi. Tau ke meda utai ke dapur laban manah diri ga sida sebilik nya ke bekereja endang besaup magang semua ke ngereja pengawa. Enda ngira nya ke pengawa bini, pengawa laki, nama utai ke ulih saup, saup sida sebilik nya. Rindu ga aku meda, pia ku tuai rumah rampa, nyin neh baru pansut. Peda deh. Ni nya bisi nyau ari pedilang. Pia deh ko tuai rumah rampal. Kenu ko cherita merening tuai rumah rancak enggau bala bakih iya enggau nya empat iko meda tamat bisi neh. Nama nya tak enda malik kitu. Pia deh ko tuai rumah rancak nya meh angka gaga meda utai kulih iya nya laban. Angka nya meh keterubah seduai nya bisi nyalai pala nyadi enda entu ka iya ninggal ke nya laban empai entu nemu utai bekeni ko ninggal angka agi gaga agi gawa ngan utai ke ulih diri empu. Pia deh ko tuai rumah rampal neh pia deh ko dalam ati tuai rumah rancak laban nya baru bulih. Kengka ke sigi ulih iya nya dikemata ka amat anang-anang sigi nya dipekunsi ke seduai mapai. Pia deh ko utai dalam ati tuai rumah rancak laban tuai rumah rampa enda madah ke seduai tu bisi ngemai lima igi siko nya ga enda lah peda iya ari nya jauh umbah iya ga. rumah sida nya. Kenu ko cherita nya taja pa nya udah pecah dua suba tang agi bisi mayuh ga orang nitih ke tuai rumah rampal. Nitih ke tuai rumah rancak tu ke nadai nyengala mayuh. Nyadi iya pan lalu ngasuh tuai rumah rampal ngangau ke dua iko mapai nya kia ka berandau enda ga berani ka nunga nya kin. Angka iya. Nemu keleman tu suba kala ninga jako iya jai deh. Ukai enda bisi datai dulu kia udah diberi keleman jako ah. Nya kebuah enda berani ngagai ruai sida keleman. Nya. Nyadi pala nya kini enda entu ulih peda. Enti nitih ke ba tu umah iya enda ukai tak takas pintu dua pintu. Enda dipeda pemayuh ulih nya engka iya gantung bela-bela. Engka baka nya kini. Enti iya enta nilik kin enti utai nya enda gantung bala ma ga kitai enda tepeda utai nya deh. Enti iya enda jauh enda patut enda ulih peda tang ditu iya enda meda pemayuh pala. Kenu ko nadai meda. Engka bisi utai bukai ngelindung meh nya. Enggai ga ku entu mansik tu ngagai orang ke ngempu cherita. Nyo nama deh kangau ke kia. Nyadi kenu ko cherita tak lembau meh pengangkat layau enggau tinggi. Orang ga ngangau. Mansang meh laban tuai rumah ke ngangau dasuh tuai rumah rancak nya ngangau ke iya tai tuai rumah rampal. Mansang seduai nya ke iya nunga. Apo pia deh ko tuai rumah rancak Igat pia ku iya bejaku enggau Layau. Pama ga seduai tak mindah nadai padah kati baka iya. Eh, nadai baka. Peda dek. Entua aku kena tau enda ngemai nguji kediri nunda orang pia dek ko Layau bejako te laki Keleman. Bai entua aku ngaga kayau anak kami tiga. Kati baka Igat mujul kita tiga nadai bisi apa nama kati gaya aki tinggi nya deh nadai ngawa iya tuai rumah belalang. Pia deh ko tuai rumah rancak. Nadai ga ngawa pulai magang ga kami tiga. Bela ga bisi ngemai bekal pia deh ko Layau. Enda terus terang Layau madah ke pemayuh pala ulih sida iya. Nyadi kenu ko cherita Layau tu tadi madah kediri. Ngemai debai tuai rumah belalang kayau anak apoh kati baka uchok tinggi nya deh anak deh tinggi nya bisi bulih utai pia deh ko tuai rumah rancak ga nanya. Bisi, bela mai magang kami tu. Nadai timpang enda baka akal pia deh ko Layau ga nyaut tuai rumah rancak nya baru. Eeh manah enda ga berita kita nya enti enda timpang bela sigi siko bulih pama meh nya ngambi ke bisi dikenang bisi pengingat. Pia deh ko tuai rumah rancak nyaut Layau nya tadi. Meda baka nya tinggi lalu bejako laban tinggi tu agi nembiak agi ka panjai-panjai agi jako tinggi tu. Eh aki tuai rumah rancak. Pia deh ko tinggi enti agi sigi siko. Empai pulai kami tiga. Malu naban ke utai sigi siko ari menua jauh. Pia deh ko tinggi. Ambih nadai pen ngempat tiga igi empat igi siko debai kami. Tang enda pia bela sebaka taja pan mayuh. Munsuh ke mati laban kami tiga. Tang pala bisi ke kami megai ke ngelima igi siko. Lebih ari nya ngai kena lah bai laban menua ke jauh. Enti baka semak nyu debai enggau seladan enda baka ke nadai betegaring munsuh. Ukai tak kayau anak kami sebuat, kami maki, kami mapai. Endang ngalah ke rumah nya. Baru temu berani tegal kitai. Enti agi enchuri-enchuri besaup ngelaban siku dua, anang ngumbai diri tegal baka nya. Burung layang ulih menangkap semut agi siku dua. Pia deh ko tudah tinggi kenu ko cherita. Tinggi jako tinggi tu dinga tuai rumah rancak. Apo amat nya ucho amat lima igi siko. Pia deh ko tuai rumah rancak ka nentu ke nya baru. Enggai nyadi bula. Kitai enda tau nusi utai bula. Laban enti kitai bula kar tugung ke orang enti kitai ingat utai ke tugung munyi ko sida aki tuai rumah madah tinggi ari kitai tugung nya ka mati kitai. Nya menda tau bula pia deka tinggi panchar diri jaku tinggi. Apo meda utai ke ulih sida uchu tinggi. Pia deka tuai rumah rancak iya perlu mai satin giang enggau lulut. Ngabas ngagai ruai sida Layau kin datai din peda amat 10 igi pala ke baru digantung ba ruai sida Layau dia. Nyadi kenu ko cherita tak nadai bejaku agi tuai rumah rancak nya tadi tak enda lama. Ninga bisi orang ke ba ruai sida dia dia keleman lalu pazut neh ka ga mati salai nya perut buntas kitu nama utai ke dabas utai ke peda iya kumbai baka iya laki kitai anak aku ke biak nya pen ukai baka dik pia deh ko keleman deh pedih ati keleman tu laban jaku ke dulu ari tu udah jai tak enda lama. Sida ranjak nya dia laban kenu ku cherita umbas iya dedinga ke iya jaku keleman nya tadi. Nyadi sida empat pulai. Nyadi maya ke pulai kenu ko tak ngumba kediri keleman iya nya ka antu ngerusak menua jaku nyuka lelawa bisi hari sida ila dalah ke munsuh ba rumah. Pia deh ko tuai rumah rancak nya kitai ke meda lima iko siko ulih seduai iya nge tuai rumah belalang enti munyi ko lima ga kada enda depupuk sida iya utai ke disumpit sida rebah pumpung galau nyadi udah bulih lima igi siko sida mulai kediri. Angka nya enchuri baka nya, ngumbai diri empu kering pintar, engki tai bepuluh igi ulih meh enti baka nya. Ne pia ku kita unggal, pia ku Tuan Rumah Rancak bejaku enggau sida Satin Giang enggau Lulut. Amat munyi ku dek nya unggal. Landik endar ga sida nya berunding ke utai baka nya. Mupuk meh nya. Empa pengelama sida iya ke ngayau. Bulih ga ngemayuh nya puas ke ngipak orang. Ukai orang nadai mindah deh. Pama mindah siku dua sumpit sida iya nya. Pelaba aku amat betul munyi ku dek nya unggal. Pia deh ku sida Satin ga bejako enggau tuai rumah rancak. Kenu ko nya. Sigi pia sigi peke nya ku aku. Pia deh ko sida iya. Ila sida meda enti kitai nurun milih anang alah kitai. Sega agi kitai empai bulih enam igi siko kitai anang pulai ngalih sida nya malu ne ninga jaku bini layau nya utai ke jai utai ke enda menuku utai ke ngudik menua. Nguma kediri indu meri kitai jaku mun nya. Pia deh ko tuai rumah rancak. Nyadi kenu ku cherita empai meh sida tu. Ngayau agi ke taun nya. Nyadi sida iya dia kira ke udah tembu semua pengawa bumai endang sigi begawai kenu ko cherita. Nyadi maya ke begawai ambih murang da padah taja pan tuai rumah rancak tu enda entu sepenemu enggau sida keleman sida tinggi sida layau dan sida iya agi berandau enggau tuai rumah rampal. Nyadi maya ke begawai dikangau ke sida nya tuai rumah belalang kangau nyadi bela datai dia magang. Kenu ko cherita tuai rumah belalang tu ke ngajar layau enggau Uchok iya tinggi nya ngirup jalung. Pama utai. Nyadi maya nya tuai rumah belalang tu ngajar laban nya uchok iya deh ukai enda anak iya ke keleman nya suba deh iya ke jadi enggau layau nya deh padah ke magang iya nyu nadai jai agi iya meda. Pengering tinggi nya amat munyi ke mimpi ke depadah ke remang suba deh. Ha. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya lalu ngasuh tinggi enggau apai iya ngirup jalung begulai enggau tuai rumah belalang dia. Nya bala temuai ke datai angka ukai rumah rancak nya aja depadah kenu ko apu. Uchu sida nya ke maya nya umur udah. Debai ngirup jalung. Pia deh ko orang bukai ke datai ke empai nemu meh nya. Iya ke udah nemu. Deh cherita ke orang nemu. Ukai semua sida menua nya nemu. Nyadi enti nya enda kala bedengah. Debai ngirup jalung. Amat tusah laban nya. Enda entu gayu kitai. Pia deh ko orang ke bukai empai nemu. Tau orang ke bukai udah nemu. Amat tak. Pandak runding sida maya nya udah bedengah antu udah bulih antu pala. Pia deh ko. Nyo nama deh maya ke bekenang kenu ko udah sida ke ngirup jalung. Laban ke nyau bepuji-puji pangan diri. Dia bala mayuh ke berandau enti tuai tuai rumah belalang lalu bejako ninga orang muji. Eh amat meh kami tu bela bisi bedengah lima iko bisi ngemai pala lima igi siko. Aku tu enti enda dep peransang menantu aku nya nadai runding ka ngayau ninga iya ke ngemai. Laki endo keleman nya enggai ga aku tu enda kasih ke iya engka nya ka nguji nguji kediri engka tak bisi mimpi nya meh aku ka enggau pia deh ko tuai rumah belalang lebuh maya orang ke muji iya ukai iya ngemai nyadi ketuai pia deh ko. Nyadi bejako ga. Tuai nama tu laki keleman layau nemu enda laya madah ka aku ngemai dini aku tu bisi ngemai pia deh ko layau iya iya ta mesan ba tinggi ngasuh madah ka aku ngemai nurun ngayau pia deh ko. Layau nyadi tinggi laban ke enggau duduk dia agi duduk ba endur sida ke ngirup jalung. Kenu ku cherita lalu ketawa heh sepi seduai deh apai seduai deh aki. Enti enda gaga aku bekenya tak nadai nemu ka mindah. Nama guna ngalau pengering penegal kitai tak enda danjung ketawa ku orang pia ku tinggi. Aku ke madah ke nya ngambi aku madah ke apai aku padah ke aku aki ngemai malu apai enti aki ngemai iya enggai. Nyadi pia aku madah ngagai aki padah aku apai ngemai nyeh sepi seduai iya aku ke ngempu pengawa nya jera iya. Pia deko tinggi meda baka nya nya baru tuai rumah belalang. Enggau layau nemu diri desabung debai dasut tinggi meh nya. Kenu ko enti ne pia enda ngayau sida suba enda enda temu orang pengering nya tang nasib amat mujur sida ke ngayau maya nya. Apu pia deka orang bukai pintar amat anak keleman nya. Maya nya umur nemu nyabung tauka ngemai orang ngayau ngumbuk aki enggau apai iya. Aki enggau apai iya pan ulih ga asut iya. Ulih ga ujung iya. Pia deh ko sida iya nasib nya nadai timpang nadai utai ngachau enda bulih penusah sida tiga iya aja. Pia deh ko. Sida iya dia bejako enggau pangan diri. Nyadi tinggi lalu nyabung lalu nyebut baru nyambung jako tadi. Tak enda berasai kami tiga tak agi ka pia deh ko tinggi rumah ke temu kami tiga ka bisi enda lima belah pintu. Tak enda berasai nya empai puas ati empai peluh tungkul idung udah ambih pia deh ko. Tinggi bejako, aki nyengmai pulai, umbas. Amat ga nya, enda lah bai, sayau ga meda pala betegaring aja din tinggal enda da bai. Meda iya ngemai pulai ka ga, ti nitih ka ati agi ka meh. Pia deh ko Tinggi. Apu, pia ga ko sida iya. Amat pama enti pia, ukai tak kayau anak sida tu ah. Tak rumah dalah ke sida tiga nah. Bekeni ko runding kita amat nya. Tiga iko ngalah ke rumah aki, apai enggau uchok. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita keleman enda munyi ninga tinggi nya nyebut utai ke munyi nya. Pama anak aku tu. Angka amat anak antu, anak jelu, anak orang panggau meh. Tinggi tu suba. Pia deka ati keleman tai iya mulut enda mansut enda bula mimpi orang. Nyadi ingat kita orang ke mimpi au tuai tuai rumah remang suba deh. Nyadi enti anak nya ada ila laban ke laki. Gaga ke nama tinggi ko. Ya. Reti nya amat meh jaku orang nya. Agi ga keleman endang ngasai kediri nadai kala beleman enggau laki bukai tumbuh tak ngandung ngenyit maya nya. Ya. Nya iya nemu utai ke ba mimpi Tuai Rumah Rembang endang sigi amat. Nasib Layau nya ukai orang ke jai betemu enggau iya lalu ka ngibun iya. Tang bisi penguntung ga Layau bisi diberi orang panggau pengaruh ngasuh iya tegal kering ubat kena ngayau. Nya begulai enggau tinggi ngayau nadai ulih laban orang tang semina iya dipesan enda tau ngelampat mua tinggi. Nyo nama deh kenu ko cherita. Udah sida ke ninga utai ke munyi nya, dia bala sida jabing sida undek sida undah sida galau kenu ko cherita ya au sida ginal ingat kita ginal tu ngempu hal suba. Bala sida lumpuh sida impin gira umpang nya orang ke ba rumah belalang nyadi orang ke ba rumah rampal baka nya ga mayuh dia orang rumah rumang bisi orang rumah rancak bisi laban nya padah magang tu maya ke begawai tu. Kenu ko sida lalu nyebut apu anti baka tu rugi amat meh kami tu suba enda enggau. Hah. Nyadi sida lalu bejako, au udah ngelebus pengawa bukai ila tu kitai ke udah begawai nganti ke ka ngetau ila. Mindah baru kitai. Nyadi pematak kayau kitai tuai rumah belalang nya meh. Nya ga orang ke ngulu ke sida tiga suba ngarap ke mujur. Iya nya nyadi ketuai kitai. Enda patut enda mujur kitai mayuh. Nyadi sida tiga iya aja pan mujur ga. Pia ku sida dia bejako. Tang tuai rumah rancak nadai bejako. Enda nemu ati iya nya ka enggau nemu nya enggai tai enda bejako. Ninga utai ke dikerandau ku orang dia aja. Nyadi nyaut siku ka nyaut siku setuju magang. Kenu ko cherita nya. Nyo nama deh tuai rumah belalang ke bejako laban sida iya ke bejanji ka ngasuh iya nyadi ke pematak kayau. Ih. Aku amat tak tuai buban bulu pala. Dasuh kita nyadi ketuai ngulu kitai ngayau. Enda entu ka aku sepi aku. Taja ba kami tu bulih mujur ngalah ke rumah suba. Ngulu ke kita madah nunjuk kini ke menua munsuh. Angka ulih tang nyadi ketuai kayau dulu ngerembang ba ke kitai jalai. Enda aku. Sema ulih angka. Menantu aku nyin nya orang ke pama seduai menyanak nya. Iya maya kami ke ngalah ke rumah. Angka tak enda telaban ke tinggi apai iya nya dipeda aku. Tang aku tu jauh di belakang seduai iya. Pia ku tuai rumah belalang. Tekenyit sida dia ninga tinggi ke kumbai iya. Pama agi maya sida ke ngalah ke rumah suba. Amat nya. Orang bukai nadai pechaya laban tinggi tu agi nembiak. Agi ga ditunjuk ke ngagai layau orang ke nadai temu ukai nya sapa-sapa layau tu suba. Endang ke temu orang pama agi dia endang sigi tuai rumah belalang nya. Tai iya udah iya ke becherita munyi nya kenu ko alit endar ati sida iya ke dia amat ke enda. Balat enda tuai rumah belalang tu ngemaruh kediri. Pia deka sida iya nyadi ila meh. Nganti udah ngelebus pengawa nganti ke udah badu bumai kitai nurun meda jaku utai ke tusi tuai rumah belalang. Anang anang iya nya muji uchu iya pia deka sida ke bukai. Nyadi kenu ku cherita. Udah badu begawai sida mulai kediri, bala sida rancak pen bekenang ke jaku belalang nya tadi, kena ai nutup pemalu laban anak ai suba ngandung ampang nya. Nya jaku muji nya ngambi kitai ke badu nyebut nya. Pia ko tuai rumah rancak laban iya enda nemu kumbai iya bula. Kumbai enda sigi tuai rumah belalang nya ke temu sida ke pama agi. Tang utai ke sebut tuai rumah belalang endang sigi amat nyadi ila anti ngayau enggau kitai. Enda ngawa nya, meda ulih sida iya, meda bekeni ku laban utai ke sebut pintar. Enti tak bula. Utai ke sebut iya tangkap tinggi tikau enggau temua munsuh ngambi ka dipepat orang. Pia deh ko tuai rumah rancak nya. Nyadi kenu ko cherita sida tu nganti udah ngelebus pengawa ka enggau. Nyadi tuai rumah rancak sigi enggai jauh ari tinggi la laban tinggi enggau layau udah dipuji orang. Enti datai ba temua munsuh ila pama tak enda amat utai ke sebut tuai rumah belalang ka tangkap tinggi ka tikau ngagai temua munsuh awak ke sepe dipepat orang pia ku iya. Jam kitai pia meh. Lalu ka mepat telepon aku, ka nepat mepat recorder aku. Umbas nya anang pepat ka penda tinggal ke ditu au anang mepat recorder enggai enggai nyadi kena kitai legi. Nyadi peninga au cherita tinggi ba tusun ke semilan leka ka aku ditu nyadi tusun ke sepuluh dinga kitai baru. Enti enda pegila lemai legi ka meda baka tengah hari tu Ulih kena aku pukul empat ngenatai ke siti cherita da, enti ulih mah ke malam engkai ulih datai baru. Nyadi sekali tu tinggal ke ditu arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.